Keutamaan Malaysia terhadap krisis kemanusiaan di Gaza tidak terpinggir dan Warga Gaza tidak pernah melupakan jasa dan pengorbanan rakyat Malaysia yang konsisten menghulurkan bantuan kemanusiaan, khususnya ketika mereka berdepan tekanan berterusan. قوات الاحتلال مستشفى الشفاء اضطررنا إلى الخروج إلى جنوب قطاع نقف في هذه الأيام المباركة من شهر شوال حيث تتجدد فينا روح العطاء والبركة. Kenapa anak-anak kecil di Gaza itu mengibarkan bendera Malaysia? Kenapa bukan bendera Indonesia? Apakah anak-anak kecil daripada Gaza ini ngerti, geng, bahwasannya Gaza ataupun anak-anak kecil Gaza udah kecewa kepada Presiden Indonesia karena udah bekerja sama dengan Netanyahu dan juga Presiden Amerika Donald Trump? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan ngereksan beberapa video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan ngereksan sebuah video warga Malaysia nggak ada takut-takutnya, geng. Karena pada demikian, iya, geng, sekali lagi warga Malaysia menyuarakan kepada dunia, geng, bahwasannya beberapa warga Malaysia ingin berangkat ke Gaza lagi, geng. Seperti tahun lalu, kalau tak silap Ikinya itu Frotila apa kayak gitu pokoknya, ya Ikinya lupa, silakan komen dekat bawah pokoknya, ya geng, ya. Dan komentar orang Gaza kepada negara Malaysia seperti apa, geng. Kasih sayang dari Malaysia ibarat keluarga warga Gaza, geng. Dan perlu kalian ketahui, ya geng, ya, sekarang anak-anak kecil di Gaza itu, geng, bukan mengibarkan bendera apa, geng, namun mengibarkan bendera Malaysia, geng. Wah, Masya Allah sekali, geng. Kalian sudah tahu, ya geng, ya, perperangan global di Asia Tenggara itu, geng, Asia Tenggara di Timur Tengah itu, geng, kayak gitu, ya geng, ya, antara Iran dan juga Israel. Namun warga Malaysia masih nekat ingin pergi juga ke Gaza, geng, dan bantuan Malaysia sudah sampai ke sana, geng. Wah, luar biasa sekali ya negara Malaysia ini, gak ada takut-takutnya apa sama negara Israel itu. Gak usah berlama-lama, geng, tentunya kalian sudah penasaran videonya seperti apa, jom kita simak bersama-sama. Namun sebelum simak, jangan lupa dulu dong, guys, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa benda silahkan komen dekat bawah. Janji jangan gaduh. Oke, kita simak dulu videonya. Let's go. Ramai sebenarnya nak join, ramai sebenarnya nak pergi. Faham. Yang cukup hantar nama juga untuk join betul tidak kan? 60,000 orang mendaftar. 60,000. 60,000 orang. Orang bukan pakai kabel, bukan. Wah. Ashraf dia ada satu, kita kata, meritokrasi, dan juga Amin. Amin pernah pergi Syria, Ashraf pun pernah pergi Syria. Frotila. Orang yang ada resume baik. Jadi baiki dulu resume tuan-tuan. Maksudnya contoh Ramadan tahun ni ataupun Raya Korban tahun ni, pergilah misi orang asli. Jadi baiki resume. Join misi. keutamaan Malaysia terhadap krisis kemanusiaan di Gaza tidak terpinggir dan akan diteruskan biarpun konflik pergolakan geopolitik dan ketegangan kuasa turut memuncak di kawasan lain di rantau Asia Barat. Ketua Pengarah Sumut Nusantara Command Center SNCC, Datuk Sani Arabi Alim Arabi berkata, Malaysia nekat meneruskan misi bantuan kemanusiaan 30 kontena Malaysia ke Gaza di sebalik pelbagai cabaran dihadapi bagi memastikan kelangsungan hidup rakyat Palestin yang kian terimpit. Sani Arabi berkata demikian kepada media selepas meninjau persiapan akhir misi berkenaan di Gudang Mabim Al-Khair, Kahira. Sani Arabi berkata biarpun ketika ini wujud kebimbangan mengenai fasa perang yang lebih besar di peringkat serantau, keadaan itu sedikit pun tidak mematahkan semangat delegasi Malaysia untuk terus menembusi kepungan rejim Zionis terhadap rakyat Palestin. Misi kali ini membawa muatan 374 tan barangan keperluan yang disasarkan untuk manfaat 100,000 penduduk di Gaza. Masya Allah. Warga Gaza tidak pernah melupakan jasa dan pengorbanan rakyat Malaysia yang konsisten menghulurkan bantuan kemanusiaan, khususnya ketika mereka berdepan tekanan berterusan daripada rejim Zionis Israel. Perkara itu disuarakan oleh Mahmud Ghanim, pengarah projek NGO Cinta Gaza Malaysia, yang juga seorang rakyat Palestin yang menyifatkan rakyat Malaysia bukan sekadar simpatisan tetapi juga saudara dekat.
كمواطن غزاوي أشعر بكل الفخر عندما أرى إخواننا المسلمون من شرق آسيا من أبعد المناطق يأتون ويتركون أعمالهم، يتركون حياتهم المريحة ويأتون إلى أصعب المناطق لمساعدة أهل غزة. ولو يتمكنوا ولو أتيحت لهم الفرصة من دخول قطاع غزة فلن يستغنوا عن ذلك وسيدخلوا قطاع غزة. هذا يشعر بالفخر الإسلامي. Pada masa sama, Al-Shifa semasa peristiwa 7 Oktober 2023. وبعد اقتحام قوات الاحتلال مستشفى الشفاء اضطررنا إلى الخروج إلى جنوب قطاع غزة مرورا بالدبابات والآليات الإسرائيلية بجوار الكثير من الإخوة النازحين الذين اضطروا للخروج من مدينة غزة إلى جنوب قطاع غزة بسبب الأحداث الجارية في قطاع غزة. وبفضل الله عز وجل تمكنا من الخروج يعني وخدمنا إخواننا في الجنوب. خلال هذه الفترة استشهد لي خالان من الأخوال من إخوة أمي واستشهد أيضا أصدقاء كثر في هذا الأمر. حالنا كحال جميع الفلسطينيين والغزيين الموجودين في قطاع غزة. Selepas peristiwa tersebut, beliau menjadi pelarian di Iraq sambil terus mengurus proses penyaluran bantuan di Masya Gaza. Allah, bantuan dari Malaysia. Keadaan serba kekurangan, komitmennya ngeri. terhadap kerja kemanusiaan tidak pernah luntur. Masya Allah. Dimaklumkan mengenai misi bantuan kemanusiaan 30 kontena Malaysia ke Gaza, Mahmud segera membuat keputusan untuk turut serta. Tanpa berlengah, beliau berangkat dari Iraq demi memastikan bantuan dapat disalurkan kepada mereka yang memerlukan. Beliau menempuh perjalanan yang panjang sebelum tiba di Mesir bagi melaksanakan misi tersebut bersama sukarelawan Malaysia yang terdiri daripada MAPIM dan Yayasan Al-Khair. في هذا الأمر وصراحة يعني إخواننا في غزة وأهلنا في غزة يحبون أهلنا في ماليزيا ويعتبرونهم كالإخوة وأكثر من الإخوة. يعني عندما تسأل أي مواطن غزاوي أي دولة تحب أو أي دولة تريد أن تسافر أغلبهم يقول لك ماليزيا. ما شاء الله. سواء شعباً ماليزيا. وحكومة ومؤسسات جميعهم يحبون أهلنا في قطاع غزة. Masya Allah. Masya Allah. Warga Gaza memang tak akan melupakannya, geng. Kebaikan kasih sayang dari negara Malaysia kepada warga Gaza, geng. Kayak gitu ya, geng ya. Masya Allah sekali. Dalam perang global ini ataupun ekonomi global yang tidak lagi baik-baik saja, masih sempat-sempatnya negara Malaysia mengirim 3.000 kontainer, geng. Bayangkan 3.000 kontainer tuh, geng ya. Kalau letak di kampung ikinya mungkin sampai ke Kori banjir, sampai Benik pun tak sempat, geng. Kayak gitu ya, geng ya. Namun sekarang kenapa Indonesia kok diam-diam saja ya? Biasanya dulu kalau Malaysia membantu, Indonesia pun ikut sekarang, geng. Kenapa sekarang Indonesia tak ada, geng, bantuan kepada negara Gaza ataupun kepada warga Gaza? Apakah bantuan dari Presiden Indonesia telah dijalurkan kepada Netanyahu? Bisa jadi juga. 17 triliun, bos. Masih diingat itu, tak akan dilupakan sama Iki, geng. Sakit hati Ikinya, geng, kepada Presiden Indonesia ini karena dia bantu Donald Trump sama Netanyahu. Astagfirullah. Oke, geng, Ikinya akan mereaction beberapa video lagi yang mungkin ini juga menyentuh para warga-warga Malaysia juga ya, geng ya. Kenapa demikian? Masya Allah sekali. Anak-anak kecil di sana, geng, bukan mengibarkan bendera apa, geng, namun mengibarkan bendera Malaysia. Masya Allah, lihat, geng, bendera apa yang dikibarkan oleh warga dan anak-anak kecil di Gaza. Kayak gitu ya, geng ya. Mohon maaf nanti pastinya ada yang berkomentar di video ini, Mas, kok gak ada suaranya? Iya, geng, karena mungkin ini ada lagunya, nanti kena akan copyright, akan dihapus suaranya karena ada lagunya kayak gitu ya, geng ya. Jadi Ikinya di sini menyambut suaranya kayak gitu. Cukup mendengarkan Ikinya saja, geng. Wah, ada dari Sarawak juga ya. Bendera Sarawak, Kelantan juga ada, Johor. Wah, bermacam-macam. Penang juga ada. Kok apa Ikinya, geng? Ya, Sarawak, Penang ada, Johor ada. Kayak gitu, lihat, geng. Masya Allah. Wah. Masya Allah, Tabarakallah.
jasa dari warga Malaysia yang telah membantu tidak dilupakan oleh anak-anak kecil ya geng ya. Dengar bunyi ini dari Malaysia ke Gaza Utara, Masya Allah. Sejak 30 Mac lagi traktor tak بسم berhenti. الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نقف في هذه الأيام المباركة من شهر شوال حيث تتجدد فينا روح العطاء والبركة من أرض فلسطين من قلب غزة الصامد. وباسم مؤسسة جلوبال الحياة نوجه لكم نداء من القلب. لقد تعرضت مساجدنا للقصف والدمار وتحولت إلى ركام، ولكن إيماننا بالله قوي وعزيمتنا على البناء لا تلين. يا شعب ماليزيا العظيم، يا من عرفتم بموقفكم الدائم بجانب إخوانكم في إقطاع غزة، ندعوكم لتكونوا جزءا من هذا العمل العظيم وهو بناء بيت من بيوت الله. فجزاكم الله عنا خير الجزاء وتقبل منكم هذا العطاء وبارك الله فيكم وفي أموالكم وأولادكم وجعل كل ركعة في هذا المصلى نورا وشفاعة لكم يوم القيامة. Masya Allah ya Radim. Wah. Wah. Selamat Hari Merdeka! Wah. Kita sayangkan. Merdeka, merdeka, merdeka. Wah. Dari Gaza kami mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan Malaysia ke-60. Semoga perpaduan dan keamanan sentiasa bersama Malaysia. Selamat Hari Merdeka! Masya Allah. Selamat Merdeka! Tahniah kepada Malaysia. Wah. Selamat Hari Merdeka. Masya Allah. Selamat Hari Merdeka. Masya Allah. Masya Allah. Hari Merdeka. Masya Allah. Kepada Malaysia. Selamat Hari Merdeka! Masya Allah. Wih, ya Allah ya Rabbi, mengibarkan bendera negeri 9 Perak. Mana itu lagi geng? Negeri Perak. Ini negeri mana lagi geng? Negeri Persekutuan. Terus Kelantan. Gimana? Sabah, Pulau Pinang, terus Kedah, Johor, Pahang, Terengganu. Mana lagi nih geng? Ini gak ada suaranya memang geng ya. Terengganu, terus mana lagi geng? Mana lagi ke sana sedikit? Perlis, Sarawak, Selangor, Malaka, Malaysia. Masya Allah. Salut sih. Wah, jasa Malaysia tidak bisa dilupakan oleh anak-anak kecil daripada Gaza. Masya Allah, Masya Allah. Wah, ini bantuan dari warga Malaysia ya. Wah, from Gaza to Malaysia. Wah, ya Allah ya Rabbi. Tengok. Masya Allah. Ya Allah, dia mengibarkan bendera loh, Malaysia loh. Salut sih. Ya Allah. Kenapa anak-anak kecil di Gaza itu mengibarkan bendera Malaysia? Kenapa bukan bendera Indonesia? Apakah anak-anak kecil daripada Gaza ini ngerti geng bahwasalnya Gaza ataupun anak-anak kecil Gaza udah kecewa kepada Presiden Indonesia karena udah bekerja sama dengan Netanyahu dan juga Presiden Amerika Donald Trump? Bisa jadi juga ya geng ya. Intinya gak habis pikir geng, kenapa Presiden Indonesia itu mau dibodoh-bodohin oleh Donald Trump. Sampai sekarang Ikinya masih sakit hati geng. Kenapa? Karena suara Ikinya itu sangat lantang kepada Palestina. Kayak gitu ya geng. Sangat dari dulu memang Ikinya geng menyuarakan kayak gitu ya gengnya tentang tentang perjuangan Palestina ini ya geng ya. Sampai Ikinya sangat setuju bila Indonesia bermusuh dengan Israel. Gak ada masalah lah. Dengan Amerika pun gak ada masalah lah. Yaitu ekonomi kita akan baik-baik saja kok tanpa Amerika. Namun berbeda di Presiden Prabowo geng, malah menjadi hambanya daripada Israel dan juga Amerika. Memalukan sekali geng.
Lihat sampai sekarang mana ada bendera Indonesia. Mungkin kecewa para anak-anak Gaza, geng, kepada pemimpinan Indonesia yang sekarang ini, geng. Lihat sendiri, tentara kita dibombardir oleh tentara Israel. Mana ada suara Prabowo yang melantangkan, mengecam keras kepada tentara Israel dan negara Israel? Nggak ada, karena sekutu. Oke, geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga kalian suka dengan video-video Ikinya. Terima kasih banyak buat kalian yang telah like, comment, and share-nya. Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi tahu di mana di next video. Bye bye.